우리가 Aduh, aku lapar. Lu haus. Kalian lapar? Haus. Aha, aku punya ide. Lapar. Oh iya. Nutrijel jellyfish. Ini. 사랑을 했다 우리가 Ini minuman baru, Nutrijel Jelly Shake. Shake dulu. Baru minum. Nutrijel Jelly Shake. Minuman jelly kaya serat. Rasakan kesegaran jelly dan sari buah. Shake dulu, baru minum. Haus hilang, lapar lenyap. Nutrijel Jelly